Ay, ito ano, Christy, oh. Original by Princess Polly. Princess Polly, be. Mga trendy. Linen to, ha. Princess Polly, mga bebe. Small. Small, medium, 480 lang, be. O, 480, Polly. Code ng Polly, ha. Code Polly. 480, mga madam. Nakakaputi, Ate Ada. Madam Ada. Oh, yours na to, ha, Madam Ada. 680. Oh, next, mga madam. Wait lang, madami dito, be. Okay. Ayun. Ay, marami pa sa likod, ha. Wait lang, inuna ko lang tong andago. Ang gaganda kasi, te. Oh, ngayong summer, oh, be. Oh, linen cotton on brand new with tag, ano, on the go, mga be. Linen to, ha, be. Oh, small med. Ang ganda, be. Ito, Maria, bagay mo to. Okay, small semi-large, be. Kasya mo to. Pamain ako dito, self-tie, 480. Code ako self-tie, ha, 480 lang. Mine self-tie. Mine Polly, si Ma'am Christy. Madam Christy, yours na to, ha. 580. Next, madam. Be. Paldo. Gagi, ang ganda nito, be. Paldo to, mga madam. Okay, ayan. Ito sana suot ko, mga be. Hindi ko talaga kasya to. Ito mas kasya yung suot ko ngayon. Napasok natin yung mga puti-puti. Bebe, oh. Sobrang ganda, be. Okay, 580 to, ha. Swing yung brand. Hindi ako maano sa brand, mga be. Hindi ako masyado mga maalam. Small med. Oh, small medium. Kakaiba. Code kakaiba, 580 lang, ha. Small med. Self-tie, kay FM daw. Yung nakakaputi. Ayun. Bakit nandyan yan? Okay, FM na daw yan. Self-tie, Ate Eds Huber. Ate, oh. Te, yours na to, ha. 580. Next, madam. Top sleeve to. Ito, magugustuhan mo to, Ate Laven. Next, mga madam. Doti to, doti. Dal po yan, linen na dal na floral. Linen. Super ganda, mga bebe. Oh. Small med, 480 lang to, ha. 480, green po. Mine ako, green floral. Mine, green floral. Linen to na padal po. Doti. Doti, mga sis. Ha? Oo. Okay, kakaiba. Kakaiba, FM. Kakaiba. Sino yung kakaiba, be? Lang, ha? Dahil maganda, be, oh. Mas, ay, kakaiba, te. Putik na yan.